Oke, kembali lagi di channel YouTube aku. Di video kali ini aku mau bikin konektor motif pita seperti ini ya. Cantik kan? Oke, yang pertama kita bikin slip knot. Lalu kita bikin 4 rantai, 1 2 3. Oke, kalau udah 4 seperti ini kita bikin double crochet, masukkan ke rantai yang pertama. Kalau udah kita bikin 10 rantai. Oke, kalau udah 10 rantai seperti ini kita masuk ke rantai berikutnya. Kita masuk lagi ke rantai berikutnya sampai jumlahnya 10 sampai ujung sini ya nanti ya. Oke, kita masukkan lagi. Oke, kita masukkan lagi. Nah, kalau udah dimasukkan seperti ini jumlahnya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kita masukkan ke lubang yang besar sini. Oke, jadi jumlahnya 10. Kita selesaikan, ambil 2 rantai aja, 1. Kita selesaikan lagi, ambil 2. Kita selesaikan lagi ya, seperti ini. Kalau udah seperti ini kita tambah 3 rantai, 1 2 3. Lalu kita masuk ke rantai yang nomor 3 sini, kita slip stitch. Oke, kita slip stitch. Lalu kita masukkan di rantai yang sini ya, sini ya, sini ya. Kita enggak sih, lalu kita masukkan ke rantai sini. Oke, kita masukkan ke rantai sini, ini. Nah, setiap ini kita masukkan, kita ambil, kita masukkan lagi, kita ambil, kita masukkan lagi. Nah, kalau udah nyampe sini kita masuk ke lubang sini. Lalu kita selesaikan dua-dua. Oke, seperti ini. Kalau udah seperti ini lalu kita tambah 3 rantai. Oke, kita slip stitch. Lalu kita ini ya, kita ambil benang ini sampai ujung sini. Lakukan langkah seperti ini sampai 5 kali. Oke, kalau udah nyampe sini lalu kita masukkan ke, kalau udah nyampe seperti ini lalu kita bikin slip stitch di setiap sini ya, nih punggung rantai. Oke, kita slip stitch. Oke, kalau udah di slip stitch seperti ini kita slip stitch di lubang yang besar sini.
Lalu kita bikin 10 rantai, langkahnya sama kayak tadi. Ini udah 10 rantai. Lalu kita masukkan ke rantai berikutnya. Setiap lubang sini kita masukkan. Masukkan ke lubang yang paling besar. Lalu kita selesaikan setiap 2 rantai. Oke. Seperti ini ya. Lalu kalau udah nyampe sini kita bikin 3 rantai, kita slip stitch di rantai nomor 3, ambil setiap 6 sini, kita ambil lakukan langkah seperti ini sampai ujung sini ya. Kita bikin 5 kali langkah seperti ini. Oke. Kalau udah nyampe sini langkahnya sama ya, kita slip stitch di bagian sini ya. Kita ambil, lalu kita slip stitch, lalu kita slip stitch. Oke, kalian slip stitch sampai ujung sini. Nah, kalau udah nyampe sini tengah-tengah, setiap lubang kita slip stitch. Lakukan seperti ini sampai ujung sini ya. Nanti langkahnya kita bikin kita bikin 10 rantai, 1 2. Oke, kalau udah nyampe sini lalu kita slip stitch di sini. Oke, lalu kita slip stitch di sini. Oke, lalu kita bikin 15 rantai buat pengaitnya seperti ini ya. Oke, lalu kalau udah bikin 12 rantai seperti ini, seperti ini kita masukkan ke rantai nomor 15, lalu kita slip stitch banyak 5 kali. Oke, kalau udah bikin 15 rantai seperti ini, lalu kalian tambah 12 rantai lagi. Lalu kalau udah bikin 12 rantai seperti ini, kita masukkan ke rantai nomor 15, lalu kita slip stitch banyak 5 kali. Oke, kalau udah di slip stitch banyak 5 kali, lalu kita tambah 10 rantai. Nanti kita kaitkan di sini ya. Oke, kalau udah di slip stitch seperti ini, lalu kalian potong, kalian rapikan, dan buat di sini langkahnya sama seperti ini ya. Oke, kalau udah seperti ini, lalu kita buat pitanya seperti ini ya. Kalian bikin 10 rantai. Oke, kalau udah 10 rantai seperti ini, kita bikin 8 single crochet, masukkan ke sini. Satu,
kita bikin single crochet di setiap lubang sini ya. Oke. Kalau udah 8 single crochet seperti ini, kita tambah 1 rantai, lalu kita masukkan ke sini, kita slip stitch, lalu kita pindah ke sini, kita bikin single crochet tiap lubang. Oke, lakukan seperti ini sampai ujung sini ya. Nah, kalau udah nyampe ujung sini, kita tambah 1 rantai, lalu kita slip stitch. Oke. Kalau udah, kita pasang di sini, lalu kita slip stitch di ujung-ujung sini. Oke. Sudah jadi, bagus kan? Nah, di sini tinggal kasih kancing, di sini tinggal kasih